Nuup silaa unerisimanngikkaluarpoq. Tamannalu timmisartumut ualeq manna ajutoortitserujussuangajappoq. Det svarer til, at banen ikke er glat. Mittarfik quasassimannginnaq, taamaasillunilu timmisartoq missinnaasimavoq. Timmisartorli minnerani paasinarsivoq mittarfik quasattoq. Tassa paasissutissiisoqarneranut sanilliullugu mittarfik quasannerusimaqaaq. Taamaasillunilu timmisartoq sisoorsimalluni. Nalunaaqutaq 12.40, tassa 8 maanga Nuup mittarfianut minnerluppoq ualimut, tassanilu inuit tallimat ilaasorineqarlutik. Pisoq pinartutut isigineqarmat misissuinerit aallartinneqareerput. Alt, hvad der har med luftfart at gøre, det tager vi meget alvorligt. Nu undersøger man, hvad de aktuelle bremselængder har været. Dem, som vi har fået oplyst, dem får vi oplyst heroppe bagfra. Silaannakkut angallannermut tunngassuteqartut suulluunniit pinartutut isigaagut. Mittarfiup quasassimaneranut paasissutissiisimanerit pillugit, ajutoornerit pillugit ataatsimiititaliaq misissuivoq. Taamatullu timmisartumi ilaasut sulisullu tamarmik aamma apersorneqarlutik. Også med passagererne selvfølgelig. Timmisartumi ilaasut tallimat ikiorserneqarnissaannut Air Greenlandimit neqeroorfigineqareersimapput. Vi håndterer dem alle sammen. Ilaasut tamarmik ikiorserneqarnissaannut neqeroorfigereerpagut. Soorlu tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmi oqaloqateqarnissaanik neqeroorfigaagut.